Anya ako na mo. Ay, tatuloy yung dardagurda. Uy, hindi kita ah. Kailan niya likod na ito. Kailan. Kaya. Nada. She said, kasalan ka na babaan natin. So, ang joint tayo dito eh. At the sunset, it's right there. So, we're going to right here. The same spot and the same and different outfit. Oh my gosh, I want sunset to a DJ lang banda. And then there's the sun and going to film it. And I'm blocking right now with the dress. Bitch, so it's so freaking hot and nagadog susugal DJ. Barbaring haandak makita ng ogupubra. So right here, this is the spot. Like, wait, just some recap. And there's the sun and there's the view. And there's the mentem, eu tô dizendo a verdade na tua frente. Veja bem, não é maldade, é que tem tanto homem bonito na cidade. E eu tô na flor da idade. Diferente. O que você não vê é que as outras mentem. Eu tô dizendo a verdade na tua frente.